Nyob zoo na, hnub no peb tso nyuj sib nraus nyob rau sab 516 na. Tus nyuj no kuj yog ib tug txawj kawg thiab. Hnub no ib pliag yuav muab coj los nrau xwb seb nrau tau zoo li cas na. Tus tswv yog tus no na, tus no hu Vuab Vaj nyob sab 516 nyob Npaj Keb Xav Mis. Tus nyuj yog tus no na, hawj kawg li thiab. Tus nyuj no kuj yog ib tug nrau txawj kawg thiab. Tos saib ib pliag seb nrau zoo cas na, neeg kuj tuaj coob kawg li thiab. Leej twg nyiam nug tau na, leej twg nyiam los nug tau na. Nyuj no zoo nkauj thiab loj thiab, tus nyuj no loj siab na, duav ntev na. Npaj tos saib ib pliag nrau tau zoo cas. Tus no na, ib pliag yuav muab coj nrau rau ib pliag na. Tus nyuj no tsis paub tias yog tus tswv yog tus twg. Tus no ib tug nyuj zoo nkauj kawg, kuj ntse kawg. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj thiab na. Yog nyuj laus na. Tsis paub. Zoo, tus no kuj yog ib tug nyuam nyuj nyob sab 56 nyob Npaj Keb Xav Mis. Tus no yog tus tswv no tus, tus no hu Kub Lis, nyob sab 56 Npaj Maj. Tus no kuj, tus nyuj kuj hawj kawg li. Leej twg nyiam los nug tau tus nyuj na. Nyuj kuj loj siab thiab tab sis mas kub luv heev. Xiam hov kub luv zog xwb. Tus nyuj no hawj kawg na, tus nyuj no. Nyuj no yog ib tug nyuj loj duav ntev tab sis mas kub luv zog. Tus no mas ib pliag mas nrau xwb xwb tus no. Tus no tsis tau pom nrau li, tus no tseem me nyuam nyuj xwb. Nrau coj tuaj thawj npag npaj no. Hawj kawg li. Hawj kawg li tus no. Leej twg nyiam los nug tau na. Tus tim ko tsis zoo tso. Los txiv kub, tus tim ko tsis zoo tso. Tus tim ko nyuj laus. Cov nyuj hawj yom tus no mas. Txiv kub, koj puas tsis yam hawj na? Xav deb, xav deb, nws khiav los, nws khiav los. Tus nyuj kuj yog ib tug nyiam nrau kawg thiab tus nyuj na. Loj thiab tab sis mas nws kub luv zog xwb, leej twg nyiam los nug tau na. Tus tswv yog tus no na. Zoo, tus no yog hlau tus na, nyob sab Npaj Maij 56 thiab. No kuj yog ib tug nyuj txawj kawg thiab na, tab sis mas nws nyuj me zog, tus nyuj me aiv zog tab sis mas kuj yog ib tug nyuj txawj kawg thiab. Tos saib ib pliag nrau nws yuav nrau tau zoo li cas na, ob rab kub ntev kawg nkaus thiab tab sis mas yog nyuj me aiv xwb. Xiam rau qhov nws yog nyuj me aiv xwb na, tus no yog tus tswv no tus na. Tus nyuj no nyiam sib nrau kawg thiab na tus nyuj no. Cov phooj ywg sawv daws soj qab saib ib pliag seb yuav nrau zoo li cas na. No ib tug nyuj loj thiab. Zoo nkauj kawg li tus nyuj na. Zoo nkauj kawg li. Npaj siab saib na ib pliag na. Kuj tseem tshuav ntau khub thiab tab sis mas tsis tau thaij rau nej sawv daws saib li. Tso ob peb tug nyuj, cov nyuj mos li no rau nej saib xwb. Nyob zoo, tus no tus nyuj nyob sab 56 na. Tus tswv yog tus no. Nyuj kuj yog ib tug nrau zoo kawg, nyiam sib nraus kawg thiab. Tus tswv yog tus no, tsis paub nws npe thiab. Yog ib tug nyuj loj siab thiab, kub ntev txaus thiab. Nyuj loj dua ntev siab kawg. Tseem thaij thiab, qhov xab nas. Nyuj kub zoo kawg thiab tus nyuj na. Npaj siab saib ib pliag yuav nrau tau zoo li cas na tus no. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj thiab. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj nyuj laus na, tus no nrau muaj pab xu kas na. Ib pliag tos saib seb nws nrau tau zoo li cas na. No ib tug nyuj loj, nyuj loj siab dua ntev kawg na. Nyob rau sab Hauv Nyas 50 na. Nyuj loj tus no. Ob rab kub loj thiab ob rab kub ntse kawg li. Nyuj yog ib tug nyuj loj ntoo loj. Tus tswv yog tus no, tus tswv. Npaj siab saib tus nyuj no, tus nyuj no kuj rog thiab loj kawg li. Tus no thiab, nyob zoo, tus no thiab. Ib tug nyuj nyob rau sab 56 yam nkaus thiab. Hnub no yuav coj tuaj nrau hauv lub tshav na, cia seb nrau tau zoo li cas na. Cia pliag seb nrau zoo li cas na. Tus tswv nyuj yog tus uas cab ntawd na. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj siab thiab dua ntev thiab. Ib tug nyuj loj siab dua ntev thiab. Nyuj loj kawg tus no. Hawj kawg li. Nyuj hawj kawg li na tus no. Ib pliag tos saib seb nws yuav nrau tau zoo li cas na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ob rab kub zoo kawg li, ob rab kub. Zoo na, tus no nyuj nyob sab 56, tab cas tsis pom tus tswv, yog tus tswv pem twg li. Tus no kuj ib tug nyuj loj thiab txawj kawg thiab tus no. Ob rab kub kuj zoo kawg thiab ntev thiab, tsis nyog kawg li thiab. Saib, npaj siab saib seb pliag thiab nws yuav nrau tau zoo cas na tus no na. Tsis pom tus tswv, tsis paub lub npe tias tus tswv lub npe hu li cas. Cov nyuj kuj yog ib co nyuj loj thiab nyuj laus na, cov nyuj muaj pab xu kas na tus no. Nyob zoo thiab na, tus no kuj yog ib tug nyuj uas nyob sab 56 thiab. Saib, npaj siab saib pliag nws yuav nrau tau li cas na, ob rab kub los kuj yog too kawg thiab, ob rab kub kuj yog ti kawg. Npaj siab na. Tus nyuj no yog nyuj loj thiab tab sis mas duav pob taub lawm tus no. Tus no nyuj duav lus na. Npaj siab ib pliag nrau tau li cas na. Tsis pom tus tswv thiab, tsis paub tus tswv npe ces npaj siab saib hauv hauv ib pliag seb lawv tso rau hauv tshav seb yog tus tswv hu li cas na. Tus no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg li thiab na.